Halo, assalamualaikum. Kembali lagi di channelnya Ausiteng. Jangan lupa subscribe ya, karena subscribe itu gratis, nggak bayar bro. Ini mobil Mitsubishi Lancer 4 tahun gak hidup. Ini baru saja diderek, lihat penuh dengan debu kawan-kawan. Lihat dalamannya, copotan semua ternyata. Lihat tuh, penuh dengan sarang laba-laba. Sudah bayangkan ini 4 tahun gak hidup bro. Gimana terlagi kita lihat hidup mesinnya. Kita lihat mesinnya gimana. Soalnya tadi dihidupin gak mau. Kita coba servis lagi. Kita lihat hidup mesinnya gimana bro. Kita lihat itu penuh dengan sarang laba-laba. Lantai bawahnya penuh dengan laba-laba. Ini tadi tangkinya aja copot bro, nggak ada sama sekali. Ini tangkinya lagi dibersihin. Tangkinya itu buntu 4 tahun bro, nggak dipakai bro. Bukan 4 tahun bro. Enggak.